Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndikhulupirira kuti tauka bwino. Nthawi ino tigawanako hadithi kuchokera mu Sahih al-Bukhari. Ndipo hadithi yathu ya lero ichokera mu Kitabul Wudhu, chapter chimene chikufotokoza zokhudzana ndi wudhu. Mu chapter chimene mulembi Imam al-Bukhari wabweretsamo mahadithi okhudzana ndi za wudhu. Ndipo al-Bukhari akuyamba ndi kufotokoza kuti haddathana Muhammad bin Yusufa, adatifotokozera mphunzitsi wathu yemwe ndi Muhammad bin Yusuf. Qala haddathana Sufyan, amene mphunzitsiyo adafotokoza kuti adatifotokozera Sufyan an Zaid bin Aslam, kuchokera kwa Zaid bin Aslam, an Atwa'i bin Yasari, yemwe sadaitenga hadithi kuchokera kwa Atwa'i bin Yasari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuchokera kwa Ibn Abbas, chisangalalo cha Allah chipite kwa iyeyo komanso kwa bambo ake, amene adafotokoza Ibn Abbas kuti qala, adafotokoza Ibn Abbas kunena kuti tawadda an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam marra, kuti mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adapanga wudhu posambitsa chiwalo chilichonse chimene chimasambitsidwa pa wudhu kamodzi. Adasambitsa chiwalo chilichonse chomwe chimasambitsidwa. Chiwalo chilichonse muziwalo zimene zimasambitsidwa pa wudhu adachisambitsa kamodzi. Mu hadithi yachiwiri, pambuyo poti Imam al-Bukhari wabweretsa hadithi imeneyo, akubweretsa hadithi yake yachiwiri imene akuti haddathana Husayn ibn Isa, kuti adatifotokozera Husayn ibn Isa. Qala haddathana Yunus bin Muhammad, yemwe adafotokoza kuti hadithi imene adatifotokozera Muhammad, Yunus ibn Muhammad. Qala haddathana Fulayh bin Sulaiman, yemwe adafotokoza kuti adatifotokozera hadithi imeneyi Fulayh ibn Sulaiman. An Abdullah bin Abi Bakri bin Amr bin Hazm, yemwe adafotokoza kuti adaipa hadithi kuchokera kwa Abdullah mwana wa Bakri bin Amr ibn Hazm. An Abbad bin Tamim, yemwe adamfasa hadithi hiyo kuchokera kwa Abbad ibn Tamimi. An Abdullah ibn Zaid, yemwe adaifa hadithi hiyo kutoka kwa Abdullah ibn Zaid, sahaba wa Mtume, yemwe adafotokoza kuti anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam tawadda marratayn, yemwe adafotokoza kuti mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adachita wudhu posambitsa ziwalo zomwe zimasambitsidwa pa wudhu, pozisambitsa kawiri. Ziwalo za pa wudhu kuzisambitsa kawiri. Mu hadithi yoyamba ija mtumiki adasambitsa chiwalo chilichonse kamodzi. Mu hadithi iyi mtumiki adasambitsa ziwalo zomwe zimasambitsidwa pa wudhu pozisambitsa maulendo awiri. Mu hadithi yathu yachitatu ikuchokera mu Jami' at-Tirmidhi, ndipo Imamu at-Tirmidhi akayamba hadithi motere: haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Abdurrahman bin Mahdi, an Sufyana an Abi Ishaq an Abi Hayyata an Ali radiyallahu anhu. Hadithi imene ikujokera kwa Ali, amene adafotokoza kuti anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam tawadda thalatha, kuti mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adachita wudhu posambitsa ziwalo zomwe zimasambitsidwa pa wudhu, adazisambitsa katatu. Chiwalo chimodzi kuchisambitsa katatu, chiwalo chinanso kuchisambitsa katatu. Ndiye mu hadithi yoyamba ija tikumva kuti adasambitsa ulendo wina kamodzi. Mu hadithi yachiwiri tikumva kuti adasambitsa kawiri, ndipo mu hadithi tikumva za katatu. Mahadithi amenewa tawabweretsa pakamodzi kutinso tifotokozere pamodzi.
nde ino ndi nthawi yoti ino tiphunzitsane zomwe tikuphunzira kuchokera mu mahadithi amenewa. Mu mahadithi amenewa tikuonamo chidwi cha masahaba pakuphunzira, amakhala ndi chidwi kuonetsetsa mmene mtumiki amachitira zinthu zake, kupanga observe ndi kumazisunga, kuzichita practice, komanso kuwaphunzitsa anthu ena kuti mtumiki amachita motere. Ndi mahadithi onsewa akubwera za mmene masahaba amamuona mtumiki akuchitira udhu, kuti nthawi zina amachita chonchi, nthawi zina amachita chonchi. Ndi tikuona chidwi cha masahaba pamaphunziro, pakufuna kuphunzira zinthu zomwe zili zowapindulira ku dini. Chachiwiri chimene tikuchiona apa ndi khama la mtumiki sallallahu alaihi wasallam pakuphunzitsa kuti amachita zinthu mosathamanga, mosapupuluma, koma kuzichita pang'ono ndi cholinga chakuti masahaba athe kupanga observe, kuona ndi kuphunzira ndi kusunga, kuzigwiritsa ntchito, komanso kuwaphunzitsa anthu ena. Chinanso chimene tikuphunzira mu mahadithi amenewa ndi zakuti pali machitidwe angapo akachitidwe ka udhu. Machitidwe oyamba ndi zotheka kapenanso kuti ndi zololedwa kusambitsa chiwalo chilichonse chosambitsidwa pa udhu kamodzikamodzi. Pali udhu ochita kamodzikamodzi, kusambitsa mkono kamodzi wakumanja, wakumanzereso kamodzi, chonchonso tikafika kumiyendo kusambitsa mwendo wakumanjawo kamodzi, wakumanzereso kamodzi, mtukuchuku cha mkamwa kamodzi, mphuno kamodzi, choncho. Ndi palinso machitidwe achiwiri a udhu ndi kusambitsa ziwalozo kawiri, kaya manjawo mkono uwiri wonse kusambitsa kawiri, wina wonso kawiri, mapazi onse wina kawiri, wina konso kawiri. Komanso pali machitidwe ena ndi akatatu, kaya mkono kusambitsa katatu, wina wonso katatu, phazi likatatu, wina lonso katatu. Ndi pali machitidwe amenewo osiyanasiyana. Ndipo ndi zabwino kwa munthu kuti nthawi zina kuchita machitidwe awa, nthawi zina kuchita machitidwe awa, kamba mbeka kuti ndi mmene amachitira mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Nthawi zina achita machitidwe awa, nthawi zina achita machitidwe awa. Ndipo zimenezi maulama ena amafotokoza kuti ndi zothandizanso kwambiri, kamba kuti zimakuthandiza kuti udhu uja usamauchite mwachizolowezi. Kamba ukamauchita mwachizolowezi umapanga zinthu zija mosachita observe bwinobwino, koma kuti ukamachita nthawi zina uchita chonchi, nthawi zina zimachita chonchi, umachitanso moteremo, zimakuthandizira kuti uzichita concentrate, udziyika chidwi chako pa zimene ukuchita zija. Pamenepa malingana ndi mahadithiwa ndikuti pakusambitsako pali kamodzikamodzi, kapena kawiri, kapenanso katatu. Nambala yomalizira ndi katatuyo. Ndiye kuti palibe machitidwe osambitsa chiwalo kafolo, kapena ka 5, ndi kawiri, kamodzi, kapena katatu. Chinanso choti tionjezere pamenepa ndi chakuti pamasambitsidwe onsewo, kapena kuti machitidwe onsewo a udhu osambitsa kamodzikamodzi, kapena kawiri, kapena katatuwo, mutu ndi makutu ndi kamodzi basi. Mutu ndi makutu ndi kamodzi basi. Zimenezo mudzapanga pamene mukusambitsa, pamene mukuchita udhu opanga kamodzikamodzi, kapenanso pamene mukuchita udhu wakawiri, kapena pamene simukuchita udhu wakatatu. Maulendo onsewo kapena machitidwe onsewo a udhu mutu mokha mudzapaka kamodzi. Komanso mutumo tikuti kupaka osati kuthiramo madzi, koma kupaka mutumo kamodzi ndi mmapirikaniro ndi kamodzi. Komanso apa ndimalizire ndi funso lofunikira kwa basi kuti let's imagine mwanena kuti kusambitsako ndi kawiri, kapena kamodzi, kapena katatu. Ndenanga zili bwanji kwa munthu amene watsata matsukidwe amene wawa, koma kuti wachita mwina mosiyanitsa. Tiyelekeze ngati mkono wakumanja wausambitsa kawiri, mkono wakumanzere kudzausambitsa katatu. Kodi pamenepa udhu woterewu ndi wolondola kuti gawo lina wasambitsa mosiyanitsa ndi lina? Yankho ndi lakuti eya ndi zolondola, kamba kakuti masambitsidwe onsewo ali authentic, ndiye palibe cholakwika. Udhu woterowo ndi wokwanira ndithu.
ndiye kwa lero nditayimira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.